slušaš, pogotovo ti si komšija. Ajde da sjednam i ja сега. Ajde! Ljuban ti! Jumper! Ajde, Ljuban ti! Ajde! Prvo dajte 5 gola počnite! C'est que bon, ouais, ni. En vote. Ljudi, saobraćajci, pa popimo ga. Bravo. Започна третия четвъртина метра пред екипите на Сукинбек с отстрани дресови и екипа на спортска према Чампиона от Портокалови. Браво, ajde! Šut! Mate! Lele, nogovi! Bravo, golman! Za tebe smo! Tebe! Hande! Hande! Pande sam na bi! Ne driblajte! Ej, na prvu igrate, ej! Igrajte na prvu, ej! Dijelite se! Puštajte dolove! Арфал Сукинбек. Сега фаул била, сега види, прогледате. Фаул е ова, бе, чек гледат. Чек нищо немаше фаул. Не, нищо не. Перде да види. Браво, Берат! Още не литаш, бе! Ей!
Dajmo je, taka. Aj, dajmo je, majka. Kriva ga. Znači dijelite odmah be. Bez to dribla tekuje. Dijele, tako. Dijelite, ne driblite na nas. Mora da dribla. Tako, bravo. Bravo, bravo. Ja tako Ekipa Kada sportska oprema Jumper Revenem povedala s 1:0. Bravo, Ljubavci! Vraćaj se! Bravo, tako je. Torfal Suhinteks. Ajde, doktori! Ajde, doktorke! Ave, daj sprije odpad! Doktorke! Daj sprije odpad! Sada беше odlično s obrazom.
Prevalite kođa. Prevalite. Vrati nazad, nazad! Ajde! Što mi staj se? Da mi staje ova mušica? Španska mušička na ime. Ne, imaš ovako, imaš ocen. Moram da biram. Podsjetio je posle da se razmišlja. Veneska. Ne još. Udre nema kad toliko. Veneska da se sve raščisteni, nemoj posle toga ovi bombovi da izmalo. Nikada me gleda, gledamo, stani. Fino treba da se razmišlja. Čekaj me puci, ne treba puštiti da skide. Čekaj. Šover pošteno. Samo golman ostaje. Ostaje golman. Kurce, pa daj djeli! Ne djelite se! I daj! Djelite me, djelite, mama! Ne Direktka ubova igra, dobro igra. Šutiraj! Pazi! Faul, Mađara! Ovo je faul! Ritaj! Vidjeli da ga Fatime? Sudio! Suki bez pred faul akumulira. Bravo, saobraćajci! Saobraćajci! Faul, jumper, MMF. Neno, tuj sedi, beg! Neno, beg vidi! Gdje će nešto... Bravo, Neno! Ajde, deli! Deli samo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo, Taka! Dobro, Neno! Ajde,
vrati se, Neno! Neno, vrati se, Neno! Povisoko! Sudija, skoro ulice me! Sudija! Slabno stane! Gledaj! Očina nemaj! Moram li si tebi, sudija? Veti na čareve! Evo! Evo! Ovo je to ceno zove! Timeout sportsko prema Jumper Eminem. Brave, čovrćaj! Sve zapalio. Neno, igra deka, Neno, tirati ga. Neno, tirati grave, Neno. Taka je, bravo, bravo, dobro, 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 dobro. Bravo, dečko. Bravo, Tajko. Čuja Iso! Andređo, poigrao prava. Ahmet, 2-2 nakraj, a? Neno, daj dvojka ima. Bravo. Bravo. Bravo, dvojka. Kako nema ovdje?
Jumper M&M, pobjeduju se 2:0. Bravo, bravo! Bravo, Nata, ajde! Ritaj! Dakle, podaleko! Do palanku! Desno, samo ovaj! Fino si! Manga, te! Ostaje, ne ostaje! Dele, bravo, ajde. Pa ne mogu, dobro, vraćaj se. Vraćaj se. Vraćaj se. Vidi go. Ajde, dvojka! Šut me, namo jebem! Šut me! A sve ko je kjeder? Bravo! Bravo, Neno! Pazi! Trči, Neno! Torfał Sportska prema Jumper. Ajde, Marko! Ajde, Ljubavu! Mais velho, você já comprou. Ubija da Bogda ideš na operaciju. Se igra последната минута от първата полувреме. Файта!
sportska oprema Jumper MN 0-2. Studijeve protiv vas, čovjek. Imaš petka! Aj, Mirče! Vai, libere, tranquilo! Melhor pela tempo, Rafał Sykitrix. Saše, tablet! Baže! Bosanac! Bosanac! Oj na pivo! Baže! Bosanac! Gledaj gure! Oj! Mi smo navivači, ne smo gledači. Vi gledajte! Nema piva.
Sumnjiva meni. Ajde, Nađe, ajde, bravo! Bravo! Ajde, Nađo! Nije da mu jebe, ajde, Nađo, sad moram da nam... Ovaj evra kupuju 6-1, 7 ljudi prodava 6-1. Akumuliran faul za ekipa za sportsko prema Jumper. Agro, mi avvecchi, Agro. Mi Marsini, Agro. Mi avvecchi, Agro. Ajmo, naši! Bravo, ajde, ajmo! Bravo! Čakaj, se vidiš. Ajde. Čekajte, dove posle fina. Bravo, dečko. Bravo! Zabijemo jedinjega. Dimko! Kaj si me? Dimko! Dimko! Voli da bazeno kod Rangeruga. Ej! Ne driblajte me! Ritaj! Ove, tu ti ja nosiš, ako ti ja možda ne igra tipka na ti. Čakaj. Ko je pomao, ko je pogoran, bravo. Ajmo! Devetku imaš, devetku! Veljac si faci džezija, kako je bolje.
Ovleče vlečke. Ko čeka u žiri? Ima nosu lajnarki, znaš li? Takvike ovleči i gotovo. Doma, šla. Ajde! Marija! Tur faul sportsko prema Jumper. A sudija da se kupi u rošnule da mu ga vodi. Da se linka. Ne može da stigne, ne vidi. Pet faul Sukim Beks. Pa ove djenje šikernice. Šut! Tako je, bravo! Ne sudija, rošulu ima, gledaj, gledaj. Drži da bi što je bitno. Blago te ga pateramo. Ajde, svi pazari! Ajde, svi pazar! Poljube, ovdje od svi pazar. Poljube, ovdje od svi pazar. Imaš kompiru dobro imaš. Onda je ono najviše faul. Ajde, Manko! Manko! Ajde, Manto! Pazer! Oj, Pazer! Bravo, dvojka. Ajde. Bravo, dvojka! Da bi njeno neku legnu pogledaj. Bravo! Ajde, Manto! Time out za ekipata Sukim Beks. Do godine sudije rošule se kupi. Da, ide, brinje. I Kjergi udari od nevidova.
Povedala se 3 strany. Dobre, dobre! Ako ne namenjavame šema. Po schema che si Moja otišla. Sudija, je Ficka, sudija, ej! Ej, Ficka, Evo, sudija, Ficka, koji ne vidi? Ja sam bio nema pivo. Bravo! Ajde, pađe, Lenja, Lenja! Ne, Itane! Ne itajte! Ne brzajte poleka! Tehnički je do
Sportska brana Žamper 1 povedio su 4-0. Bravo, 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 bravo! Šikirate prebace, Baslave! Samo gore dajte pivo, ej! Odmah skupenja! Protiv vas odmah! Mendim kaljoz! Zadnava dupka! Na makedonski izgo! Makedonski kupčite! Ja sam za to integriranje detata. Timeout sportska brana Žamper 1. Ja treniram ja ne treniram Ne, bravo, Ave kamera, strmi ove kamerata, pa to. Sumiraj go! Sumiraj go. Važe, daj mu na venja da vađe. Okremo gaće na dete. Ne, tamo je oblečena da neće. Bože, već u Bože ogleda. Nema da premujeju. Cijela posljednja minuta da treba raditi. Bravo, da ne jebu šljup.
Ajde, tu je sviri kraj, ajde. Studija! Studija! Kao bez da tu bude. Neno, lupaj mame, ma! Lupni mu vedati, ja! Neno! Neno, ne se budi, vidiš, Čikjergi pojebat si bio skroz. Baklave od nevidoma. Neno! Samo, ne vada, padite! Kao pravac ekipe s Jumperem 0:4, novi polufinaliste, ekipa Dana Sportska prema Jumperem. Slova postavlja činu žele po ekipi Dana Pula konstrukcije i koja zatvore.